le soifua maua malalange mai le whaafonga le tatou watunu. Whaafetai mo lau whaafonga i le tatou polokalame. O au o Dr. Ioana Mulipola, o le nurse o lo ngalue o se whaia o ngai le nursing school i tutonu o le Auckland University of Technology i Aukilani, New Zealand. Ai se ai tā wai o tatou wainga, whanua, marisi o sio manga i a tatou o tangata Samoa. I le polokalame mua po le season 1, o loo whaamatala ai le tā ua o tatou whasinomanga, a inga, manu i le soifua manu i o le mawhauwhau. O le polokalame le nei, e whaamatala atu ai le tā ua o nei fiso o ta inga i a te au, o te mautinoa o le a malama i le to o tele o tatou, i nei whaamatalanga o le a tala noa ina e maa ua malo uso, o whaumuina Priscilla, i le matou a inga i vailutai. Usi mai loa lau whaafonga. Ta lofa Samoa. Ia o lo wingo Priscilla moa au niko. Mai vai utai. Ia waru le mātou whanaunga e toa se fulu mane tasi. Whaafutai. Ia. Ia o le tā whaatala tele loanga lea, le tatou tupu ai tonu o le tatou a inga, o le matou whanaunga e toa se fulu tasi. E ono tama e 5 teine, ia o aula. O te matua i teine, alonga whaia Priscilla i teine, ia e longa walu i le Whanaunga. Ia le whanaunga atoa i le primary school le stus futasi. Ia. Priscilla, ia se mea te manatua ina i le tatou whanua le tatou nofo i niuma. Ia whaafutai ia o kei rua e la aiki angi o ma i ngi memu se le whangua le niumanga. Wa kei rua o le kele o lo wolanga o kai de ai. Ia ai ngai memu se o le asol ia la so i furi ngai i fale ia markonga koko. Ia paunga ia ai le kere so o i loa ia o kai de ai sa o wola. Ia e sa walanga o mai kai le sa o lai fo ia ngai kai le ai nga wa mako sifi mai kai kafkafo le workele ia wa o mako ia makua sa mako feola i foi i niumanga ia ula ia kele lo wolanga i kai niumanga nga o lai foi ia ma amata mai ele a onga o tai i niumanga o e men man tuaina o fela sa ia onga ia Priscilla Na fa saya mar fa sit. Yo usa wa ongai ile onga kapo sai i le wenga tuai St John of Arc. Ia nga so opla ia ma le high school i Pope Paulo Leono. Yo ke lo nga mai ia wa onga ia mo alu lo fainga wenga. Oh. Pela sa fainga wenga. Ia o usa mo fainga wenga ile kampangi nga le senga nga ia fainga waya ka avali. Yo ria saki. Oh. Ia o malonga ia ke longo ko sau ko ngo for fale avai kemi ia walu ko kuila i vai kemi ngai vai ngaruenga ia ko sau roa ia ko ya onga lo le a onga fai ya onga i songi renga mo lo la wa onga le langa ba wa ya la onga ruenga le fai kan malo Ui e kele la le lo history o lo ola o ina e folinga mai nga uma po Paulo ia ma e fai malanga atu i Amerika Samoa ia o mela le o te leila ina numin ma fo o le la ngalo ia o le na malanga atu ia Priscilla i Amerika Samoa wa ele ma ko anti e no foi ai Amerika Samoa ia ma ai nga foi si optama ia le na malanga atu ia Priscilla fai ngalwenga i tutuila ia le la foi mai ai to e fai ngalwenga i nei ia ma to ia o ngai foi ile Australia le pokala me Australia wa le mato ai ngai katoliko ia le la e folo ia la le ngata ile lotu
ia o lea o onga fo'i i le St. John of Arc ia no wa o ngai fo'i le moenga ia ma le Coliseo Paulo Leono le no wa o ngai ia wa la ia o na uma po Paulo Leono ia o fa solo atu le kolisi mawalunga i moa ia o nala le na umaloa ia mo welo la unga luenga i le Fatitupe of Samoa le no faina luenga i o lo nga history o au ia i le ia o nga male nga luenga ia e pe ona o ta ua o mātou i le Ekalesia Katoliko ia e mau te whai au lotu lai whasitotai e se me te manatua ina i le tatoa inga le tatoa whai au lotu i whasitotai Priscilla. Alo, i waftaia. Yo ke loe, ke le angi ni maho fonga e mai le au loku fasko kai i le lopope. Ia wa ke loe o lo ka marska ka siringa malosi i le au loku ali mele e le loku e ke mi uma. Ia marisi ni o kele o mea fai. E wai e asola e ave mako e o mole va o au loku a le uma ia pola se me kiringi ni mea uma ia o saufanga ko ia e kere nga kuria o ko mai ave nga saufanga le wai awange i behind ni saufanga i meio o loku la so e pe o loku o langa sa kele le i mea le loku le kapenga o farisa le kele o le langa o le kalesia ma mea le loku ia ka koe e le ngata i le whai au loku i pasitotai o le au lotu a lea tātou ia o le matanga luenga o le moenga ia e mana tua ia e lo lotu whaatasi a susa e sa o leile le saunoanga Priscilla o le matu tamai e se le tautua i le e kalesia le lotu e le misi se a susa i le lotu pe fo le mena mato no foi ni umanga o le te manatua o mato light ia sa vavali mai ia o tai e o mai e o ile lotu ia mo le lotu ia le simea o te manatua le lotu ia ma le ekalesia le a mato i fastotai ia o te mi o le lua i komunio o le first communion ia i nā vai taimi e se le mamalu e o matamati lua i komunio e momoe le fale o le whaife au, fale o le fisosoani. Ia o memories ia e se le whaangalonga taha ia vai tau o le whaataua ina o le olanga kerisiano ia po o le lotu i to tonu o le olanga whaasamoa o la o tuputupu ai to tonu o le ainga. E o wholai to tonu o le no, a Priscilla e se mea pitusilina e manatua ina ai lo soifua tuputupu ai le i to tonu o le tatou no. Ia e kere a pe o ka ua kere ia memories ai ngai aso e o mai kemingi wa aso la ngo la ikiki o ai i o makuo o i fongo fai fongo a farko makausi i o fongo ngu ia o wari fofo ia o faingo au wai i ka kongo ngare wa waluma pela o mai kemingi le waluma ia pe wa ka kikiro ai e kele o me fai o asinga o me e ngare fafanga o be o mafofonga nga ia sola e pe a fai maliu ia ka ke vai ko lo ka male alu ia ka ke muri ila so wa bawangi me nga ka ke saula ko maka ikani ile fale ni o mianga sa ka lo fo we ila so i maliu fo poiponga ma me o mai ko ngormu vai doe e mo wai me ai ma me ila so ia sa ole lei wa ilo o fo to e mana tu ile ai le i malanga atu i whapoi ni psila. I le o langa le tonu le nu. E va alua le tautua i le lotu le ainga. Ia e mai se o le nu. Ia e peila e sa o le ta ua e Priscilla. E mata whai o ila ia. E peila i to tonu ia o le matou nu. La uloa e whapena fo ia nu umau Samoa. Ia la ia le matai, wha matai. Le whaila tau whanotanga e taimi e whai ai. E alua i ale toi ina i whono ia. Ia i ma le whaletua matausi. Sa awa ia tu ia ia. Si o matou tinai i le whaletua matausi. Ia au le awa luma la.
ia o le iai uma ia teino nu o teino nu iai uma tonu o le awaluma e fo la ma au manga kusala o au manga o ko do au manga ia o le au fo o la Paulo ia au fo o ia Paulo fai mai Paulo ngale o finga of kange le ia le au manga ia o le au manga foi le servinga ia matai le taimi o fongo ia o kulupu le o le au elele i matai elele i suafa kaulele anu ia e manga ia lau famanatu o le vaenga la ia o le la vea i lalo le au manga tusa o tangata ia le o tangata o le nuu o tangata e mau paolo mai le nuu ia ma le sila mea o kenga ngu o ko ngofo e kamera ngu usala e re ko o soli la waluma usa e o lai i le amanga nga o le awaluma ia nga o kenga le ngu ia ai ngofo isi kamo isi ngu pe meanga ai apa pero ki alua e ko ngofo ai le kamera ngu ia e ki alua i o le amanga e ki re ko sau usa o e alu oi le amanga ki re ko alu soli la waluma ia vai o me la le o lo ya ele o mai lo la ya o le kulupu le e mana ia le fa mala mala mai na Priscilla na wa e tele le sila fia o le uso nei i mea ia o no le o lo no fo la vai e tono nu le la e mana ia fa mala mala manga le ona e folinga mai ese ia matafa i oi to tono le nu ia ese fo i tangata malato matata ai fai ia wale no fo le leo e to tono le nu male afioanga ai ala i tono le walu o ani lato matafa i oi e masani ona fai le walu ma Priscilla o e manatua o le walu mai e kusa e se fo ila ko fainga e fo ila ko fainga la ko ia fainga mo a kengo le walu ma e ia fo ila makafa i oi e nga e peila o le o mga onga makai o mo i se menga le fai pe enkaringa malo peila o le ke nga ailenga kwa umaku ngeire pe o le malo singa le mo le e lafoi e ngalurue ma le waluma usa le waluma pe o e ka uanga lo le pai ma le auli e ka ngofi fai usa pe o le waluma e ka mua i se fainga o le pamamaanga o te mea ia pe foi la ngi me ngani kalima nga malo pe o le waluma la ko se vinga ia me ai me uma ia o foi la i me ia pe foi la ma i le waluma e ia ke me fai ia se singa ngalo ko ngala a waia tau mafa a inga kai kas ma ko waia o ase singa o ipu walo ko i fale ko como ainga kai kasi Malaysia me mo ia la langa ale ia ko ia le sila me ke mangko ia o ia le waluma wasa au ia i le waluma au tele imalanga tu fapo o mea ia o le fainga o fuanga pepe le e pe o la to we fai asia singa e awale tu mamai i loto i fale tono wainga ia malmea le ia sola sa ia le api voinga le nu e tusi umaingo o le nu atu le o le waluma ai la se ngase o le nu ia watu piki le api le na avele le moenga la uloela ititi se tupe e tutongi o le moenga pe ai se o le nu au te manatua o te le ulopo to e fa nga la vale na system o lo ia i tono nu wa so la te manatua ai ia mea le waluma e fai ia o le si mea o le onga le vai le vai le vai to i le nu le o matou i vai lutai ia o le singa matafa i o ia le waluma o leo ina le vai ia so la te manatua e la veltanga te failo na aso e failo na aso e alua ia leo le fale komiti ia e fai foi la le mea ai o le ti o tai au o le mea ai o le uli ma le mea ai o le fiafi ia o te manatua la so la wa sa o fainga luenga e ale le tangata e na te suia ia o le matafa i oila o fai al mea ai e ave mali tangata le la fai o lo waso ia o mea ngalo te manatua ia le waluma ia so ia e se me fa popo ne o le ke fia fa popo ko e pe o le fa longo ko le apire ke fa longo pe ma le ke o ma popo wa pe ma mo wanga fo le apire i la so ia o ke ro wale ko ia i wo
o fela kia ele api ia an ke binge bo sa o lunga ai sa o sa ele api ngai abe ilunga pe ko si ngo ka ko mu ia ma desida me ia la fai ala ia leonga o le vai ia a e ia fu kula fongo le vai a punga ia wa sala ia ma desime ia sola ia ile kele fongi a vini mai se ro a inga mai se ro ke manga ko sa o mawanga foi inga mai ke me e kulika ika ia sola e ki aru fai de a inga e vai o le vini me la ko a inga e la ko fa akari la ke fongi ko vini me skai pe o me anga ngo kai lo ia sola e fa ke fongi ne ri sa o lo ke mangkua e ku ai o le ke fongi ngu ko ngole waluma e peso tai mai e tanga tape e se fia peso tai mai e se le nu e tele le matafai o sa pe ngai male waluma e te tono awale ba ai o le soifua malo loina o le nu ile lo soifale ai ia le folinga mai asola o ile sa connect mai ia tangata mai fafo i tono le nu o ile waluma ia o tele swinga o tele ia swinga fo te tono o le nu male waluma o ala ia swinga ni fusila o e mai tau ile i te tono ai o tatou no ni swinga we ba ai matafai o i fai tina ai te tono le ke mingai iki nga ia mesera la ka momolai ia waluma ia wa ke luale o meu kupu ila so mo ka ai e kale apa nga ona ia wa le ko va ai nga kaimi wa la ruanga wa kere fongi ngi vai ka ia la ruanga wa longo ai lungo kere fongi ia sama malu vai kaimi lai e ka mai ukale ia le apa le apa fa ili ili mai e o mai ia marisi me wa se ase ko va ia ko e fai fa mau skingo wa pe o isi keminga ia sola e fa mau skingo ia e di fa ili pe fa se sumpa ia wa se ase ko fa longo ko e fai sumpa i o i far ko miki ma pe wa este foi ale me wa malu ia malaka ia ke o kele ngai ke ngeki ngane mo ngale o ke ngeki ngoko mafofo ka ngai ko wa o ngawa awore ko ya o bachoi ne ko mo le waluma e ka kiro ko le fo were kai ngai ke ngeki ko mo ra waluma fulinga mai lawa ke le swingar kan fo le ia o te ilo fo ia le ngate tono or tatou bu ia fa pe isi ala la fanga ia o fo i fafo o te le swinga o me o tene kolosi ma le anga i lumol malama ia sa ele fa upunga vale o te le swinga o Samoa ina me o le wai ai o hani awala o ei loe lo ma ia le ai lo so fo manu o lo ma fa o lo fa ia o tiu te e tono le ainga manu ke le me no ma o ngi o le fai o le kipo la kaia ia kauia kaika o kaia ma fo ia kaika i nga kaola mai i ngei Samoa ma ka kilo me pe e kere lo kaulanga ka ke kampia i ulanga uskanga kai e le mere ka ke ferwa ai o ka kilo ai ma usa pula me o mo iskanga ka me ai ngale i me ia e ka kere uloa ia ka ke saula ka kampia e koso e lo kaulanga ia awoka ma waka lo ngei le olanga waka kilo ngei ia le lo pula le winga ka kere ngo fore le ye ka kere mo le ye o ka mo volo ia nga le lo pe si le lo ka kango ka si le lo ka soi fu no nga ne ama ka ika ka dia me wa mo lo o ya o lo o langa ile ngei o langa ma fa ka o ka ika vai e kere lo po la si dia kulo o la fia le ye i le mere ka fai su e po e folinga mai lai lau sau noanga o le ma ai le ia o lo o so fu ma lo ina ia ma talia fo ai le i wa mai o lima boni ia ma wole o la fatu stu sa fu e destangat ia na di ia o mai le file mo ma fo fau ia ma ma to file mo ai ma wele mo le po o folinga mai o mena lo le fata o le
Ia o e mo wai le soifua manui o lo mafaufau. O le sa o le o lo sau sa no. le le O le mea nai whaataua e fōna ne wai e ile matanga luenga o lo o ngalue ai. Ia walanga o le tele o taimele o ilo e ita ia o le e manui e o talima. O le siame pitsilin ta ua ia o le ola man malos. Ia male e o le manama. Ia male ia le fale no foi lalo. Maua le me tausami me whapena. Io mena e tele na ngalo le tangata o whamanuianga na o lai soifua le lei. Ia wa e sa o lei whata ua lawa le ola o le tangata ia ma mea o maua i ona lima. Ia walanga o nei vai tau ia wa tele mea e tutupu, e tele mea e alu ia le tato wautilo. Ia pe o tele o tato whale velave. Tele me fai tono tato ainga ma le lotu me whapena. E ngā loila le wa ia le ia o soifua malolo ina o le tangata ia ma me to file mu o ina ma faufau. O la sau fau tuanga mo tina mata mai tai sa mo le amatali o ne tau sanga lua felua li. ia kia wa ia o a urtinga wa ke lua fu yo ngai samu ila wa ki kilo ni samu kele me fai kele fa velave kele foi mo menga le ale faia pe se menga skawanga e wo ka ola ai pe ka ke maku mama fa ya e lo ka ola pe ale faia o ngana ole o manga ko iskanga ka ngale menga ia ka ia ila wa fa ko na patinga fai mea e ke mawhaia fai mea aua fo ike faia se mea ke roe ke roe mai ai mai o le mele i ka ko ke mingi ka ke re uloa po le mea lai fa pe aka ko nga o ki nga le ai le uloa o lai a fia ai le ma fo o mea umai e kuku e kusa ki nga lo mo fo le ma fo po le pe me mai ia mea ia o ka ko e umai fai o fa vela playing o me e o i kupe ngai koe saula ia I e ke ava avau I o whangau ia e ke roa foi la ia whangau ia e pei fo ia ka mai tiki e ke me ke e ai o la kumu kupu fo o la a fia e foi longa ia ma pau pau e ele kai me koe kaui mai ele mala au ia oi nga mai lo la ia wo kupusa I ke ida we fa pea o se o le ane me wo koe kali mai lau kama I se kali inga ne makuia ai le e mafua mai o ngolenga nga e kusa kupu kupu warta mai kiki o longa mafau fau nga lai wa e ke me e le o afia longa mafau fau fai le me kau ke mafai fai le me fa fia oe fia tama ia fia fo ia ne ainga fa nau Ia wa o le mele a tele le mele mafau fau tina ia lai wo le lava le mau se malolo ngā tina po o la wa stress mai tina tele o mea fai. Ia, na so nga fai ele o nai mai tia lai le se la tau mea o fai. E sa o le lei, ia wa o lai tiro mai tia tatou. Ia ai a whapeala o le au te au fasifota matiti o na o lai tai o le stangata. Mo na o le stress I le tele o mea fai. Ia na mawhatia ai fuale o le mawhauwhau o le tamaititi. E sa o le whautuanga, o me foi le o le whataua e mātou I e tono o le matanga luenga. Ia o le whaia o le mea o lae te ilo o lae e nofo le lei le finangalo o lae malia e le loto ma tofi le mua il mawhauwhau. Ia awa a tofi le mua mawhauwhau tina. Ma soifua malolo ina tina le tino le anganga man mawhauwhau. Ia e mautinoa e malolo ina foi man fia soifua manuia le tamao le ainga ia whapea foi le whanau e ola fia. O me tā ua sa talanoa ina, e tā ua o tātou whasino manga I le soifua manuia o le mawhauwhau. O le mauaa o le tātou whisota inga I ona vaenga uma, e pei ona mātalanoa ina, e au mai ai le fia ma le tofi le mua o le mawhauwhau. O le whautuanga, ia whata ua o whisota inga maisi. Ai maise I lātou e tā ua ia te oe malo ainga. Wha mua lo soifua malolo ina, wha pea le ainga ma le whanau. Manatua, o le soifua manui o le mawhauwhau I le tangata Samoa, o le iaile o le fisota inga le lei maisi,
ainga nuu e kalesia ma le siosio manga. O lona winga, o lo o mawaa lona whaasino manga, ma lona tamali anga, o ia o le tangata Samoa. Whamoe moe wo ese au ngā o whamatalanga sa tala noina, mo o e male ainga. Mo nisi whamatalanga, pe fia whailoa so fina ngalo tatou porkalame. Peso o ta e mai le e-maili, joanna@whaunganganapractice.com. Po le asia siane i le Whaungangana Practice website. Whawhetai tele i lau whafonga mai, manuia ngā luenga o whenga iai, so i fua mai a manuia.